Onsarigo, I can tell you, amangana yobolemi asekusi yeito, especially ase munatua kinre gocha na kiegento nero akibakoro ke backbone nero egete kyomogonga samangana y'abantu baito bagusi abantu abange onsarigo nona ebuno so meto gatoka ma ba Matilda na bande obolemi obo plate a major role kobeka abantu abange sibale de chae go se bintu binde byonse, but the truth no mo moske Jimmy atebire obolemi obwa koleirwe echecha bono wekire level obolemi bono botarie egento kiri abantu bakagokeire kare yani there's a time amaoga gasime kirugusi igariga abantu batwara omogoko ng'amaoga aya tokonyaira ase geto abeire egento and they used to plant them no ne chinguru chionse bamaete ng'ano chibese chete chikuru I saw bune omubeka ne bona ase karo yachete bono abantu ba yani abantu babwate expectations chire iguru ngi round yero nkonyo atori chibese nyingi but look at what happened. Abali mbaka frustrated. Generally, obolemu bwito bwensi no nyatali echayoka. Look no nyoro obolemu bweka abantu bali basimekete chikago. Abantu bali up to date babwata maoga. Abantu bali basimekete no nyene bituma. Bolemi obombora rekana bagokonya abantu. That's why urocha abantu bali go shift. No nyonguru asamangane obolemu kokende bintu binde bingao. Bachakiri ko change emegondo yaba ko begende ngao. You saw the other day abantu batatego tokora no nyene chai. Because mbarare value yegende ke basimegete mbarara asige ko bachenjeri obogima so generally njenda atebenga obolemi bwagusi boli bwategemeire na bible na abantu okonya abantu bwakolerwe echecho nande bwabere reduced tuwegende ngabo no mweshimiwa Jimmy ateba echeche ngoyo gokora echeche. Well naligeretie I was checking something when was that last week nkarora omayete Kenya ngima kero omolemi agotora osebono omweshimiwa Jimmy asenare Kenya abantu bagotora amatane nenkoro kire Kenya ngima abantu bagotoba echaya matabere nenkoro nkarora a report ye government ya Kenya gotebanga ogwaka no gwichibese gochia samangana KTDA okwa increase from around 106 billion to 252 billion chibese chi abantu bali chikoje but back to chibese abantu bakolubune bonus kwanyora peanuts a question yamana gochaiga onye chibesa chiecha chiakini ukoru elevo gete go chielevo gete riguru nkige kogere bonus yere koira nice kwambo ringango yo kore checha yes echeche cha gete kuruguru alia kurua serikali ya Kenya nyene my view ekekogera abanta echaya ito koiruchi chiro chase koya chikoni wororo nkoni tole echaya ito go chi Pakistan kontole go chi Russia kontole go chi Sudan you know baka China ngwaro je the other day echeche bonen NNP serikali ya Kenya tete kuyaswana ni sana na mangana ya mangana Sudan pale tete leader ya Sudan ya RSF koche kumobeka state house ya menyeto ekentulika makogere chese ya Sudan bube ke gaunchura echaya ito aliko ni Sudan anger close to tons chicha ense ya Sudan yakana ntuko kwa cha Kenya ine impact chembe sana so molemi ole no yangu sisi itogai. Look at the way directors muno mweshimiwa Jimmy ateba bako kora siasa yabo nowadays. Initially buna ateba no njo mweshimiwa Jimmy naikera aba director ntu akama nyino siasa iko senero we didn't know okocha kutobokera ngondo nero ngo director but nowadays there is again to kia beire kia rosigu aba director ba ko sera bune president ba ko sera abantu buna bajumbe meaning again tonkire mali batageteti batete bara soka kuru aba na inchi bara basuguma ba ko ikaime pamaye ko bakolie gas kweli so abakoro bochagete from the national government kuru ase president yense bogacha to the KTDA management bogacha to directors veg factory down up to the chairs bechi tundubali cheito abakoro bonke boko pima chichae. Let me ask you Onsarigo yes ekero ko irecha tundubali osenje na rachi tundubali ngorande abantu bago chori gwecha nga ebatagete emberu ororo batigarie ngiya in our mind tuarengera iringana ki igobone yanje irukoirwa matanto ngoiteri kubale cha I saw my aunt last time tugete cha back home ngeye yakano so tuarengera ringa eyero banchira yagenda then is the right one nere takeire baada to makogo reporting echa ine kimo wakane ruinse na singenje cha ino telecom standards ne chicha chinde kurwa se chinsemo chinde ngebe kere go test unoro meme ngeye ino teli kwanza boronge to mana kwebo ngakie cha etanza ngie ko tumeke go test ota test rete ya boikoyo ota test ya bosempo sigisi. I mean we should be very sincere na ntotebo maana ngaki abanta bane checha bakora ande bale set ko ibera bali mbaito Matilda